Tabata mas o ménos un siman promé ku mi kumpleaño. Manera mi tabata kansá, mi wowo tabata al bira kòrá. Ya, mi kurpa ta kibrá, un grip a dal mi, un keintura. Ningun momento mi a pensa riba covid. Bo ta bisa ok, bo tin ku djis kambia bo forma di pensa i i tur kos ta bai ta ok. It didn't happen. E dòkter a bin a el a sak na mi kabes di kama i e di ku mi, Jacqueline, nos tin ku bai intubá bo. Dus esei tabata e momento ku e ora mi famia drenta, e ora pa mi a despedí di nan. E tabata un momento mi ta kere traumátiko di e odisea aki. I m'a bai òf, m'a bai manera mi ta yam'é, m'a bai den un soño profundo. Te ora ku m'a lanta bèk, mi tabata na Colombia i ami a haya un chèns. I den mi kaso, mi a logra rekuperá, ainda mi ta den e proseso di mi rekuperashon, pero danki na e chèns mi por ta sintá awe i konta mi storia na otro hendenan. Sin AZV lo mi no por a haya tratamentu kinan na Aruba ni tampoco esun na Bucaramanga. Ta ken lo no ta gradicido pa haya un chance pa haya un tratamento y cu bo curpa ta responde na e tratamento y cu awe bo por ta na bida. Nos tur por tin opinionnan varia. Nos tur lo kier e e pakete di seguro medico perfecto. Mi ta kere na mundo e no ta existi. Pero e ta un bendicion pa nos como un isla chikito por tin un tipo di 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 proteccion manera loke nos a bin ta haya te awor akinan pa e ultimo binti añanan di AZV. Y mane semper mi ta bisa bo no sa kico e ta te ora cu abo mester haci uso di dje. Mi ta sinti mi un persona cu hopi suerte y gradecido principalmente.